Ndai video gaw computer beginner video part 6 rai nga ai. Ngai gaw Marai Myu Sa Awng re. Nai hkying dan hta gaw anhte na computer hta e chye da mai ai rai nga ai. Ya na zawn Windows Edition, CPU, RAM, operating system, hard disk, graphic card, chat, laptop model, ndai ni hpe tinang gaw gara hku nam e tinang nan jep na i nga hpe tsun dan na hku re. Shawng nnan ndai Windows Edition, CPU, RAM, operating system, ndai hpan mali hpe lang da matun mawa na. Tinang na computer kaw e this PC gara kaw nga ai shawng tam dat u. Dai hku tam ngut sai nga jang, anhte ni dai this PC kaw e right click dit dat u. Right click dit sai nga jang e, ndai hku bau hkra wa ai. Dai hku bau hkra wa sai nga jang, ndai npu na property nga kaw e dip u. Dai hku dip sai nga jang, ndai hku hkra wa ai. Ndai restore down byin daw yang, restore down galaw dat u. Ya na zawn mu sai nga jang e, yang e zoom gang na dan na, Windows Edition ngu gaw hpa re i nga yang, ya ndai Windows 10 nga ngai na ndai hku dan taw ai. Nang na Windows gade wa rai nga yang, Windows 10 ngu ngai gaw htai ra hku re. Manaw manang ni na gaw 7 rai yang rai na, 8 rai yang rai na, lama na tinang 7 rai jang, ngai na computer gaw Windows 7. Okay. Ya Windows Edition ngut sai. Ya ndai system a npu kaw ndai processor ngu gaw hpa re i nga yang, CPU rai nga ai. Ndai Intel Core DM i3 nga gaw hpa baw tsun ai i nga yang, ngai na CPU gaw i3 re ai ngu shi ngai hpe e tsun dan taw ai rai nga. Lama na manaw manang na computer gaw i3 rai yang rai na, i5 rai yang rai na, i7 rai yang rai na. Okay, tinang na computer gaw i7 rai jang, i7 rai taw nga ai gaw tinang gaw n chye. Ya ndai video kaw e i3 lawm na, ngai na computer i3 re ngu hkum sa tsun. Hpa majaw nga gaw, nang na computer kaw lawm taw ai gaw, i7 lawm taw jang, nang gaw ndai hku htai ra. Ngai na computer CPU gaw i7 re ngu dai hku htai u. Ya ndai kaw e ngai na i3 a makau kaw e, 5005U nga ndai hku kap taw, dai kaw e 005U hpe e n la sha, ndai shawng na 5 hpe e anhte ni gaw generation hku masat ai hku re. Ngai na gaw i3 fifth generation rai nga ai. Lama na manaw manang ni na gaw 4 rai jang gaw 4 generation, lama na 6 rai jang gaw 6 generation, 7 rai jang gaw 7 generation. Ya ngai na gaw i3 fifth generation rai nga ai. Ya ndai gaw ndai CPU a lam ngut sai hku re. Ya ndai install memory RAM, ndai ngu gaw hpa re i nga yang, RAM hpe tsun ai rai nga ai. Ya ndai gaw 4 gig dan da, ngai na RAM gaw 4 gig re ngu mai tsun ai hku re. Manaw manang ni na gaw 8 gig rai jang 8 gig ngu htai u, 16 gig rai jang 16 gig ngu htai u, dan jang RAM ngut sai. Ndai system type, system type gaw hpa re i nga yang, operating system hpe a tsun ai hku rai nga ai. Ndai operating system hta e bungli lahkawng hte e matun na ra ai. Ya ngai na gaw 64 bit hte matun da ai. Manaw manang ni na gaw 32 bit hte matun jang, nang na computer gade bit rai nga ngai ga san san jang, nang na gaw 32 bit rai taw majaw, nang gaw 32 bit re ngu htai u. Ya ngai na gaw 64 bit re majaw, ngai na gaw 64 bit re. Okay, ya gaw operating system chye na sai i. Dan jang hard disk, ndai hard disk hpe gara hku jep na i nga yang, tinang na computer kaw e this PC hpe sha tam u. Ndai this PC hpe mu sai nga jang e, double click dit dat u. Dai hku dit dat sai nga jang e, ya na zawn hpaw wa na ra ai. Hpaw wa sai nga jang, anhte ni ndai local disk C hte ndai data D, ndai C hte D lahkawng pawng dat sai nga jang, ndai C na storage hte D na storage pawng gaw anhte na hard disk na manu rai nga ai. Dai hard disk na manu gaw 500 GB rai yang rai na, 1000 GB rai yang rai na, langai hte langai shai na re. Ya ngai na gade wa re i nga hpe e, ngai gaw dai lahkawng pawng dat jang chye na hku rai nga ai. Ya matut na me e, ndai hard disk hpe e, command line hte mung anhte ni mai jep ai hku re. Shawng nnan dai hpe e jep na matu, tinang gaw keyboard kaw na me e, shortcut key lang ra ai. Dai shortcut key gaw hpa re i nga, Window R. Dai Window R gaw gara re nga jang, ndai hte ndai rai nga ai. Dai lahkawng hpe dip dat sai nga jang e, ya na zawn ndai run box hkrat wa sai. Ndai run box hpe gaw ngai htawt sit da ai rai nga. Ndai run box gaw manaw manang ni shaka dat jang, shrang mi kaw rai na re. Ya na zawn htawt sit mayu jang, ndai ya aseng yawng ba kaw e tinang gaw left click hpe dip nna hkum tat dat, tinang tawn mayu shara kaw du jang hte tat dat u. Dan jang, ndai run box hpe ya na zawn mai htawt sit sai. Okay, ndai kaw e, anhte ni gaw laika gyet ra ai. Hpa baw gyet na i nga, ya na zawn CMD ngu gyet dat u. Dai ngut sai nga jang, okay hpe dip dat u. Dai hku dip dat sai nga jang, ndai hku bau hkra wa sai. Bau hkra wa jang, ndai gaw kaji daw majaw restore down dip dat u. Dan jang, ya na zawn kaba wa na ra ai. Dai hku kaba seng ai jang, ndai kaw e anhte ni gaw laika gyet ra ai. Gyet na matu keyboard kaw e anhte ni ndai diskpad ngu ai hpe anhte ni jaw hkra gyet u, laika hkum kaji hte sha rai nga ai. Dai hku gyet seng ai jang, enter ngut seng ai jang, ndai enter hpe adit dat u. Dai hku ngut seng ai jang, shi gaw ndai bau langai mi hkrat wa na ra, dai gaw diskpad nga nam e ya na zawn htawng madun da sai. Dai gaw yes nga hpe adit dat u. Dan jang e, ndai hku bai hkrat wa na ra ai. Ndai hku mu daw gaw nau kaji ai majaw, ndai restore down kaw bai adit dat u. Dan jang ya na zawn kaba law ai hte bai mu na ra ai. Ya ndai kaw e hpa baw laika bai gyet na i, keyboard hpe lang na me ndai list date nga hpe jaw hkra gyet u. Dai hku gyet dat seng ai jang e, ya na zawn ndai hku tinang gyet da ai jaw n jaw atsawm jep u. Laika hkum kaba langai mi n lawm ai, lang da ai gaw space bar langai mi lawm da ai hku re ai. Dai hku gyet ngut seng ai jang, anhte ni enter dit dat u. Dit ngut seng ai jang, ya ndai tinang na hard disk gade wa re nga, ya ndai kaw ahtawng madun sai hku re ai. Ndai ngai na hard disk gaw, shi gaw 465 nga na shi tan da ai, ya ngai zoom hte gang dan dat sai. Kaja wa ngang gaw hard disk gaw 500 GB rai nga ai, rai timung shi gaw nang kaw shi 465 hku na me shi htawng madun tawn ai hku rai sai. Okay, graphic card, graphic card hpe gara hku jep na rai. Anhte na keyboard hpe shortcut key shangun na matu Window R hpe shawng dip dat u. Dip dat seng ai jang e, run box gaw ya ngai ndai gang sit da rai nga ai. Ndai run box kaw e, ndai shara kaw anhte ni ndai laika hkum hpe gyet u. Ya na zawn jaw hkra gyet ngut seng ai jang, OK hpe dip dat u. Dip dat seng ai jang e, ndai kaw du, ndai display kaw n du na ra ai, tinang nan hpaw ai bau hta e, system kaw e shang na ra ai. Tinang gaw ndai display kaw e shawng du na hku galaw dat u. Ndai display kaw e anhte ni zoom gang na tan sai ga rai nga ai. Anhte na graphic card gaw gara re i nga, ndai rai nga. Ndai gaw ngai na computer na graphic card rai nga ai. Manaw manang ni mung ndai ladat hte sa u, ndai kaw e amying pung yang she pung na ra ai. Ya ndai render nga kaw ma, anhte ni dip dat u, dip dat jang, ya na zawn select shang sai, shang sai nga jang, ndai Nvidia nga mung graphic card rai nga, graphic card lahkawng ting rawng ai hku re ai. Ya gaw graphic card yu ai chye sai, okay, ya gaw check laptop model. Anhte na laptop model gara hku jep na i yang, command line hte anhte ni shangun na re. Dai majaw keyboard kaw na Window R hpe shawng dip dat u. Dip ngut seng ai jang, ndai run box hpe gaw ngai nang kaw gang na tawn da ai rai nga ai. Dai kaw e, ndai laika hkum gyet u, CMD. Dai hku gyet ngut seng ai jang, OK dip dat u. Dai hku dip seng ai jang e, anhte ni ndai hku bau hkrat wa sai. Ndai kaw e restore down dip dat u. Dan jang e ya na zawn kaba hku mu na re. Dai hku mu seng ai jang, ndai kaw e laika gara gyet na i nga yang, keyboard kaw na me e ndai laika hpe e jaw hkra gyet u. Dai hku gyet ngut seng ai jang, enter hpe e dip dat u. Dai hku dip dat seng ai jang, anhte na laptop model mu na ra ai. Ya ndai gaw ngai na laptop model rai nga, ngai zoom gang na tan na. Ndai gaw manaw manang nang hpaw dat dai hte ngai hte n pung na ra ai, hpa majaw ngang gaw computer n pung ai majaw re ai. Ya ngai na laptop model gaw ndai wa rai sai. Chyeju kaba sai. Ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.